L'alphabet tibétain. Serçe sumçu. Les 30 consonnes. Ka, ka, ga, nga. Ja, cha, ja, nya. Ta, tha, da, na. Ba, pa, ba, ma. Za, ca, za, wa. Ja, za, a, ya. Ra, la, sha, sa. Ha, a. Encore une fois. Ka, ka, ga, nga. Ja, cha, ja, nya. Ta, tha, da, na. Ba, pa, ba, ma. Za, ca, za, wa. Ja, za, a, ya. Ra, la, sha, sa. Ha, a. L'alphabet tibétain se rabique. Les lettres qui se ressemblent. Ka, ga, nga, da. Cha, ca, ja, za, nya, sha, ta, ha, ba, ba. Za, ja, a, la, ya, a. L'alphabet tibétain. Ja, rabi, iki. Les sons qui se ressemblent. Ka, ga, nga, nya. Ja, ja. Ta, da. Nya, na. Ba, ba. Za, ca, ja, sha. Za, sa. A, a.